she got some copy of Viking Matty Mass, and dwi'n gytid. Bai fi o ddo, mae siwr. Am gopio gwaith cartra Sifo yn ei lle'n Catrin Heled. Oce, dwi'n gwybod beth ych chi'n mynd i ddeud. Does na'n pwynt eich gopio gwaith rhywun sy'n cael hanner i syns yr anghywir. Nes i ofyn fy Catrin Heled a hir os oes yn cael gopio gwaith cartra nhw gyntaf. Yn wrthodol nhw sydd. O'n i'n rili'n disgwyl i Catrin Heled ddeud y cawn ni, achos a ddi'n gandryll pan eisiau allan efo hir yn parti doli llynad. Oedd hi wedi bod yn mynd allan efo fwrs cael yn geia, ond oedd yna nors os o frec. Dwi'm yn meddwl gymryddwn hi i chdi weithio allan be fydd fata fi hynna, a wel, haf. Had o fataf hir fa'r gwaith chwaith. Os yw'n dwmpio fi o fel, roedd ti'n dwmpio'n sylwys i hefyd. Dyna oedd y fantais yn mynd allan efo swat, y dosbarth am sbel. Oedd hir yn hen fwy iawn. Ond fedrwch chi'n treulio'ch nos adwn ni gyd yn trafod Kate Roberts a'r ddiri baith o gyras. Ond, oedd hir yn edryn. Oedden ni'n edrych i fyny yn y ser yn oswn, ar ôl fod yn gweld The Hobbit. A nes i'n dall gair ohoni. Y mynd â hir. Tydio na yn hygo bod yr ochr hiraf i unrhyw sgwar yn hafal i swm sgwariau ar y ddwy ochr arall. Si be hir? Mynd â fi. Mae hyn i mor ddiddorol. Fydd rhaid i mi drafod efo Sifo yn yr ysgol pe cyntaf o'r amore. Nes i ddeud wrth Matty Mats bod yn hi bach i fi marw. A mae dyna pam nes i gopio Sifon. Fyddi si wrth ddim oedd hi rhy upset i feddwl yn wneud yn gwaith cartra fe hun. Gan nad o'n eisiau siomi hi, nes i'r cam gymeriad o gopio. Dwi'n meddwl ei bod i ddim hwylio fi. Er bod Sifon disbio'n wirion arna fi a dweud, na fydda hi fod gen i gyr yn ymweld o. Dydy hi beth yn gwybod bryd i gael eich heg. Nes i smylio crio o bob dim. Ac er mai fi sy'n deud, o'n i'n syniad ar y pryd. Erbyn diwedd oedd Matty Mas a Sifon di colli deigrin hefyd. Ac yn coelio mod i newid gloddi'n hi bach mwy o drar. O'n i'n coelio iddyn oed! Dwi'n gweld y Matty Mas yn siopan pepcor fawr y sadwn weithiau. Dwi'n gobeithio na wela ni mohoni am sbel. Mae'n gofyn i ddod i fyny at fam i gyd ymdeimlo. Cysi hyn llan sy'n o blaen. I fod i wedi dwad at mam. Wrth y sylfoedd bwyd cwn, i ysgwyd llaw efo hi. Y ddrwg iawn yn gen i glywed yn hyn weld o. Oedd hi wedi deud. A mam disgwyl hirt arni a deud i fod o wedi bod yn golliad i Gymru gyfan pan atho. Ac felly, dwi wedi gweithio syn fawr bywyd allan os oes yma. Pa wyddoch chi fyddi'r atab? Pidiwch ag orffan efo'ch cariad, jes cyn yr yfed